po raz trzeci zorganizowali takie spotkanie tancerzy, muzykantów, którzy lubią muzykę i tańce tradycyjnie. Robimy to wszystko niedaleko Grodna siedziba, która przyjmuje nas, przyjmuje naszych tancerzy. To muzykanta bardzo ważne, żeby był zwrot. To, co ty oddajesz, żeby był zwrot. Później przyszli do tego, że gramy muzykę do tańców. Zobaczyli, że dużo ludzi, kto chętnie chce tancować. Tancować nie ta muzyka, która jest w disco-barach, ale tylko, żeby była żywa muzyka, na żywo, tradycyjna. Mamy teraz w Grodnie bezwiz i z tego bezwiza możemy zaprosić ludzi, muzykantów, tancerzy, którzy też chcą dołączyć do tej sprawy. Przyjechali dużo kapel z Białorusi, ale ogólnie jest kapeli z Łotwy, z Rygi, jest kapeli z Moskwy, jest dwie kapeli z Polski. My gramy muzykę tradycyjną do tańca. Ta muzyka ma głębokie, dawne korzenie. A to są Polki, walczyki, to co się kiedyś u nas na wsiach tańczyło. W naszym regionie, jeśli chodzi o kapele, to tak naprawdę może są 2 czy 3 i nie jest to takie popularne. Młodzi za bardzo się jeszcze nie garną do tego, ale widzę, że ogólnie w Polsce jest taki nurt, że ta muzyka zaczyna kwitnąć powoli i mam nadzieję, że u mnie w regionie też to nastąpi. Kapela pochodzi z Suwalszczyzny i gra muzykę z Suwalszczyzny od mistrza Franciszka Racisa, który w zeszłym roku zmarł. I ta nazwa też upamiętnia jego imię właśnie Franek. Jesteśmy pierwszy raz w Grodnie, w ogóle na Białorusi pierwszy raz. Jesteśmy bardzo ciekawe tego miejsca, bardzo nam się tutaj podoba. Widzimy, że dużo osób tutaj przyjechało, takich świadomych tancerzy i liczymy na ciepłe przyjęcie. Tańce tradycyjne dają mi poczucie swoich korzeni, swoich przodków i swojej ziemi. Chociaż w dzieciństwie nigdy nie tańczyłam i nie widziałam, jak moja babcia, czy dziadkowie, czy rodzice tańczą te tańce na wsi, a jednak odczuwałam, że to jakby mam w sobie, kiedy zaczęłam już tańczyć. A jeszcze chcę powiedzieć, że nie ma osoby, która nie umie tańczyć, a mi to daje takie poczucie kontaktu z drugą osobą, z partnerem, takie poczucie bliskości i myślę radością tego tańca, który tworzy się w tym samym czasie, w tej sekundzie i który przejdzie i minie, kiedy już skończy się muzyka. W ramach tego festiwalu w Grodnie, który robimy trzeci raz, był taki pomysł złożyć jarmarek majstrów muzycznych instrumentów tradycyjnych. Zaprosili majstrów z całej Białorusi, które robią skrzypki, dudy, jakieś okariny, ogólnie różne instrumenty, żeby pokazać, że na Białorusi też jest dużo tych majstrów, które robią muzyczne instrumenty. Moja kolekcja jest przedstawiona harmoniami różnymi, niemieckimi, rosyjskimi, białoruskimi. Te harmonii do mojej kolekcji trafili od dzieci albo od niekich ludzi, którzy oddali mnie te instrumenty. Te instrumenty wszyscy jest muzykantów, którzy grali na Grodzieńszczyźnie. Od 10 lat gramy taki sobie niearanżowany folk. Gramy najpierw tańce. Jedną z inspiracji naszego działania w Mińsku, wieczory taneczne i same nocy tańce, to było to, co się działo w Polsce z tym folkiem i ten bardzo ciekawy festyny wszystkich Mazurek świata, na których byliśmy niejednokrotnie. Chcemy coś podobnego zrobić na Białorusi, bo wiele mamy tutaj świetnych muzyków, które grają muzykę tradycyjną i wiele mamy już tancerzy, które chcą tańczyć pod tę muzykę. I robimy bardzo blisko do tego, co się dzieje w Polsce, albo na Litwie, albo na Łotwie też, ale może trochę po innemu. Staramy się właśnie odbudować taką tradycję muzykowania i takiego wiejskiego grania w Polsce. Ta tradycja przeszła kryzys poważny i właściwie ci wiejscy muzykanci też troszeczkę nie mieli kontynuatorów, nie mieli zainteresowania. Teraz to się zmieniło bardzo
Jest dużo wydarzeń skupionych właśnie na ich umiejętnościach, ich tradycji. Za każdym razem uczestniczę w tego typu wydarzeniach, ponieważ bardzo interesuję się kulturą Białorusi. Pochodzę z Polski, więc jest to dla mnie po prostu święto, ponieważ mam tutaj możliwość tańczyć zarówno tańce polskie, białoruskie, są nasi przyjaciele z Rosji, z Litwy. Jest to po prostu święto. I następnym razem mam nadzieję, że będzie nas tylko więcej i oczywiście jeszcze więcej Polaków, ponieważ brakuje jeszcze naszych kolegów z Polski. Serdecznie zapraszamy i czekamy w następnym roku.